Peb nyob toj sab ces zoo no na. Xyoo no teb chaws toj sab no nag lug hab nplej tsis zoo li txhua xyoo li cov phooj ywg. Yog nej teb chaws nplej thiab pob kws thiab liaj zoo no ho xa tau peb saib na, vim peb teb chaws toj siab mas toj siab tiag. Ua pob kws nyob rau nram hav na, pob kws nyob nram lub zos, mas peb cov teb pob kws nyob sab tim hov hab ob sab hov sawv daws. Sab peb teb chaws ces yug yug nyuj hab yug nyuj dlaes nyuj twm ces teb chaws tsis muaj nroj taag li as, aav lab tawm taag li xwb. Teb chaws zoo no na, sab hov yog sab yuav moog ci peb lub sav na. Ho ntawm no ces peb txuj kev nyob pem toj sab, txuj kev ces yog txuj tim hov, moog ho ntawm rua nraag lub zog Mab hov na. Ces peb moog ho ntawm rua nraag Suav ces peb moog ho rua nraag lub zos lub haav kws peb lub roob xaus hov lawm ces peb moog tsham tsawm peb moog tsham nraag na. Peb teb chaws toj sab mas txom nyem tag tag li ib tsoom phooj ywg. Yog nej pom lawm no pab tham ti ntawm kuv nawb.